Ngavana wa kaũnti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwamenda ayumbe ma ilio mbunge syĩ kĩvathũkany'o kuma kaũntinĩ ya Masakũ ala methĩĩtwe maimũtũla mũtĩ ĩũlũ wa ũthũkũmi wake, maekane nake athũkũme mwene nthĩ na maithũkũma wĩa woo wa kũkosoa mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya. Ngavana Wavinya aneena ũu kavinda kala watambũka kũthũima ũthũkũmi sivitalĩnĩ mũnene wa Masakũ Level 5, ũla amwe ma atongoi na ene nthĩ methĩĩtwe maiteta ta ũte na ũthũkũmi mũseo. Daniel Mwongela nũkũelesya. Ngavana wa kaũnti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, ndaneenaa sivitalĩnĩ mũnene wa Machakos Level 5, nĩwakũlya ambunge ma mbunge ya katĩ kaũntinĩ ĩno ya Masakũ mathũkũme wĩa woo wa kũkosoa silikalĩ nene vandũ va kũlikĩla ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaũnti, vala ĩngĩ wamenda monanie mĩlati ya maendeeo ĩla mekĩte kĩla ward. Moja ama wawili, tunaelewana, but ni kuwarudisha kwa njia. Siasa ya watu kuleta hospitali, na mimi nawaambia the members of parliament wale wanaingililia Machakos County, endeni mka oversight Ruto. The people who can only oversight the governor is the senator and the MCAs. You have no business in Machakos. Number one, when you talk about accountability in Machakos, mimi nataka mtuambie ile pesa mnapata ya CDF, you get over 100. Kila ward mko supposed kuweka 40 million. Nataka mnionyeshe kazi ya 40 million kwa kila ward mumefanya. Mimi kama gavana niende niulizwe ile pesa nimeweka kwa kila ward. You'll see my work. Kama ni siasa mnataka tuchape, tutachapa sasa. Kwa sababu mimi nashangaa hawa wanaume wote, all these men fighting one woman. Kwani huyu mwanamke ako na nini? Nyinyi wote mumeona, mujisanye, mtandike mwanamke moja. Kazi Machakos nitachapa. Na kũkonia kĩko kĩmwe vala MCA wa ward ya Kalamau navithũkĩiwe nĩ maovisa ma inspectorate, ngavana wa kaũnti ĩno ya Masakũ kwa ĩvinda ya mbee vyũ nĩwaumya ũneeni wake ĩũlũ wa kĩko kyu, ndaelesya kana we nĩumĩtye mwamũlo kwa maovisa asu ma inspectorate kũthũkũma maatĩĩe mĩao ya ũthũkũmi na maikese kũũmĩsya mwene nthĩ. Asikalĩ makwa ĩla namarecruitia, ndineena ona ma asikalĩ ma inspectorate. Naĩ nenyu vaya White House. Na ona clips isu sya tene syĩvo, nameie nĩmakue andũ makwa na ndaĩa. Andũ makwa nĩmakue na ndaĩa. Andũ makwa mayaĩle kũũmĩw'a. Nĩtakwatĩanĩa. Binadamu ni binadamu bwana. Kwoou kembwe wĩona makosa, ĩtĩkĩla. Nĩnameie nesa, ĩa mũndũ, tafadhali, wacha nikushike. Nũmbelewa. Na kembwe nĩ rates ũtaĩvĩte, enda wĩve kyaũ? Enda wĩve rates. Kembwe raia nĩtũkwĩa raia nĩyĩve. Onamo nĩmeke ata? Nĩmaĩve, nũndũ nathi wodinĩ syoo amwe measya tienda malelũ, tienda sivitalĩ, mochari ndiũthũkũma, mochari ĩsu yĩthũkũma ata? Kembwe we ndũkwĩva kĩla waĩle kwĩva, nĩngw'e na mbesa nĩseũvye mochari. Yĩ ndambũka ya kũthũima maũndũ ma ũthũkũmi sivitalĩnĩ ũũ wa Machakos Level 5, vala makũlya silikalĩ ya katĩ kũlekya mĩio ĩla yaĩlĩte na ndawa masivitalĩnĩ aya nĩ kenda ene nthĩ maeke kũũmĩa mavinda ala matambũka masivitalĩnĩ kũmantha ũiiti. The issue we've been having is those managed equipment, they are placed from national government. So the challenges that we've been having is the servicing issue, which I think was taken over by President Ruto. They're trying to negotiate on how we are going to handle those machines going forward, because the contract expired in August. So it cuts across, so we're having those challenges, but that doesn't stop us from giving services to the residents of Machakos County. We are doing our best. Another thing is we are supposed to get those consumables from the same companies. So it becomes difficult getting them from other suppliers, because if you buy that, then they can't fit in those machines and you compromise on quality. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ.